K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Ab'an us xaq reheb' xsa' leeru xb'aan naq neke'ilok, us xaq reheb' leexik xb'aan naq neke'ab'ink. Relik chi yaal ninye eere naq naab'aleb' li propeet ut li tiikeb' xch'ool ke'xrahi rilb'al li nekeril laa'ex ut ink'a' ke'ril, ke'xrahi rab'inkil li nekerab'i laa'ex ut ink'a' ke'rab'i. Raatin li Qaawa'. Jesukriist. Maa'ani naru tmaq'oq re qarab'al xk'ehom qe li Yos. Wi laa'o tqak'ul li rahilal, taqak'a sa' xk'ab'a' Jesukriist.